Satu. Tapuji Tuhan buku ende nomor 587 ayat sada 1 ayat 3.
marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gorni ton di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tu dosatta. Hamu aleak kadongan. Molosongoni dihawlongi debata hita. Ikon dohot dohita masih hawlongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Say lehon jalapa tubu madihami hapor seaon nasitong. Tambay ma hapor seaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangatsi. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha hami, mabahen lomo ni rohami. Say oloy ma pangyodon namion, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon ma patik niribata imana nienet sian tolu Musa 10 sia ayat 10 walu. Dang jadi balosononmu na jahat, jaladang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom. Ikon haholonganmu donganmu jolma songon dirim, ay ahu do Jehovah. Rab mengido gogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulaon na humbar tu patikmi.
Tato poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami alak pardosa na dangolon ro tu jolo ni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Macay jot-jot huwarsay hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahinan nami narwai dakku haulongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang dotson diri nami hubay kami di bahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saleling nileleng nai. Alay nama porus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami. Dohot ala ni gormu na badiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami, halak na dangolon. Amen. Tabi kema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangondiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alay dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asa ngapon madidebata na digijang.
tabege mahata ni debata turpuk di hari mingguon imana tersurat di pesalmen ono pulonom mamuka sian ayat sada satu ayat sia. Pesalmen ono pulonom ayat sada satu ayat sia songonon ma didok disi tajahama margati soring. Puji-pujian tu debata ala surung ni pangarajayonna. Marolopolop tu debata ma ale sandok tanoon. Dok hamu mamandok debata, tung nasokal doak ka pambahinanmu, binain na hinatimbul ni gogom, ikon marsomba tuho akka musum. Robe mahamu marnida akka pambahenan ni debata, tung nasokal do pangarajayonna di manusia. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogon nai, say mangaranapi matana tu akka bangso, asa unang dipaginjang akka pangguturi dirina. Ibana mambahen hosata mangulu, jaladang diloas totta tarsulandit. Ima sahatna martua doakan itu mangihon hata ni debata jalan yang piopsa. Amin. Tindakon mahapor siotai songon na hinatindakon di dongata sahapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso tu dosan natu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinibun ni si Maria
Nagabe-gabean siya to di parbadia adorang sobubuhan. Ido tu hata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpalyal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banuaturu dung gitanom na mulak mengulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso tu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mengulu dohot na mate au porsia dito di parbadia jaladong sada huria na badia huria hato panela Kristen akka na badia dohot ya sesan ni dosa dohot ya tai na mandok mulak ngulu sogot daging ni halak naong mate dohot yang ngeluan na sora sudah. Amin. Kor pungan ina.
tabegema wartani huriatta. Shalom. Tabegema tikting ni HKBP Tamarunang Minggu 3 Juli 2022. Angka Rumawi na parjolo na marragam. Sada goar ni minggutta sadarion ima Minggu patuluhon dung Trinitatis. Topik Minggu mangulahon na denggatu sa luhut halak manang berbuat baik bagi semua orang. 2. Permingguan di Minggu 10 Juli 2022. Permingguan ni huriata di Minggu 10 Juli 2022 nanengro patu paut tama di gereja masuk pukul sia 00 wita Jala Marhata Indonesia. Pinangido maturuas ni huriata namar sakap romar Minggu asa tahutoma protokol kesehatan namar kor di RI ima korna poso bulung. Na patuluhon pertangyangan wilayah Tolu. Di patupa huriatta do pertangyangan wilayah Tolu di hari Selasa 5 Juli 2022 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga Amang Dr. Andus M. Panjaitan MM Inang PSM Borusima Jutak AMD nama ringanan di Jalan Perumtel Tolu nomor 57 Telkomas Asaroma sude ruas wilayah Tolu parhalado dohot keluarga madohoti partaniangani. 4. Pelantikan panitia pesta ulang tahun huria na pasapultuluhon pesta gotilon dohot tahun hasadaon niroha HKBP Tamarunang. Sadarion dung sidung majahatikting patu paun huriatta do pelantikan panitia pesta ulang tahun huria napa 10 pesta gotilon dohot tahun hasadaon niroha HKBP Tamarunang dung sidung pelantikan madok hatama ketua panitia. 5. Rapot panitia pesta ulang tahun huria napa 10 pesta gotilon dohot tahun hasadaon niroha HKBP Tamarunang. Patu paun ni huriatta do rapot panitia pesta ulang tahun huria na pasaputuluhon pesta gotilon dohot tahun hasadaon niroha dung sidung permingguanon. Inganan parapotan di gedung Sikola Minggu asa parsidohot masude panitia ni rapoti. Onom retreat parhalado dohot keluarga. Di patupa huriatta do retreat parhalado dohot keluarga di hari Jumat sahatu hari Sabtu tanggal 2 sahatu tanggal sia Juli 2022 naroon di Malino Kabupaten Goa tatangyakon ma asa dengan merdalan ulauni. 7. Evaluasi program kerja. Patu paun ni huriatta do evaluasi program kerja di tahun 2022 on. Songonoma jadwalna. A. Hari Kamis 7 Juli 2022 Dewan Koinonia. B. Hari Kamis 14 Juli 2022 Dewan Marturia. C. Hari Kamis tanggal 21 Juli 2022 Dewan Diakonia. D. Hari Kamis 20 Juli 2022 Parhepengon Parartaon Dohot Bendahara. Domutusi asa dipatupa ketua Dewan Koinonia kategori sekolah minggu remaja naposo bulung ama ina dohot lansia ketua Dewan Marturia seksi musik sending dan multimedia Dewan Diakonia seksi diakonia sosial kesehatan pendidikan dohot kemasyarakatan laho makatai tu akka anggota seksina diturun anggota seksina dituruna taringo tu evaluasi di ganup dewan dohot seksi inganan dohot tikini parapoton di akka dewan dohot seksi ditotuhon ketua dewan nabe. Napawaluhon pemberian apresiasi anak berprestasi.
Sesuai dengan program kerja seksi pendidikan, gereja akan melaksanakan pemberian apresiasi kepada anak berprestasi dengan ketentuan: A. Tingkat SD, SMP, dan SMA nilai 8,75 atau ranking 1, 2, dan 3. B. Tingkat mahasiswa dengan IPK minimal 3,50. Pemberian apresiasi anak berprestasi akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 17 Juli 2022 di ibadah Minggu. Untuk itu, kepada semua jemaat agar memberikan fotokopi nilai rapor anaknya kepada majelis gereja kita paling lambat sampai hari Kamis, tanggal 14 Juli 2022 yang akan datang. 9. Basar makanan panitia retreat remaja na Poso Bulung. Patupaon ni panitia retreat remaja na Poso Bulung do basar makanan songodadan laho mangido dukugandana tu ulaon retreat nasida tu bulan nanaengro. Basar makanan ima mie gomak dengan harga 30.000 per bungkus atau 50.000 2 bungkus. Asara parsidohot mahita di ulaoni. 10. Peleat tujolo. Papungu peleat tujolo do hita di hari Minggu, tanggal 10 Juli 2022 nanaengro, bahet tu pakta tu operasional ni huriatta. Sapulsada ruas na marsahit. Parhalado do sude ruas ni huriatta HKBP Tamarunang. Manang yakon ruas na marsahit di Jabu, manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangaleon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni huriatta na marsahit di Jabu, manang di rumah sakit. Asa di Pabua tu parhalado, manang tu padita. Ruas na marsahit sada Agusta Kristina Borusianipar dirawat di rumah. 2. MU Hutagalung dirawat di rumah. 10.2. Ruas na marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriatta na marulang tahun sia tanggal 27 Juni saha tu 3 Juli. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu do gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas na marulang tahun. Sada Enrico Paul Anggiat Panjaitan, ruas na Poso, tanggal 27 Juni sian wilayah Tolu. 2. ST Borusi Payung, tanggal 20 Juni wilayah Sada. Napatuluhon EJ Sianipar, tanggal 20 Juni wilayah Tolu. 4. Yori Otniel Hasibuan, ruas Naposo, tanggal 2 Juli wilayah Sada. 5. J Simatupang, tanggal 2 Juli wilayah Tolu. Onom Artesia Juliana Borusaragi, remaja, tanggal 3 Juli sian wilayah 2. 7. RE Borusitopu SE, tanggal 3 Juli sian wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 onom. Di tangan nasiamu do gajang ni umur, jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. 10 Tolu ulang tahun Pardongan Sarepeon. Parhalado dohot sude ruas ni HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Sarepeon tu ruas na wilayah Sada. 2. Keluarga El Pasaribu Inang B Boru Hutagaol, tanggal 3 Juli sian wilayah 2. Tolu keluarga AKP NH Sihite Inang IM Boru Simamora, tanggal 3 Juli sian wilayah Tolu. Saitu hatta mana saitoktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10. Ruas naro tu parmingguan. Sada Minggu tanggal 26 Juni 2022 ibadah di gereja HKBP Tamarunang, torok minaro 140 halak. 2. Minggu tanggal 26 Juni 2022 di ibadah sekolah minggu, torop prinaro 50 halak. Tolu Selasa 20 Juni 2022 ibadah di Pertangyangan wilayah 2
di bagas ni keluarga FSA Panjaitan SE AKRPP inang DPS Boru Simangucong SE Torop Ninaro 40 halak. Angka Romawi paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriatka boi mata bereng di titik parhepengon na adong di hitabe. Songonima titik ni huriatta di bagasam minggon tataniakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlu mobi gabe hamuliaon di guarni tuhatta. Amin. Ujau kami mah surat keputusan AK panitia pesta ulang tahun gereja napa 10 tuluhon pesta gotilon tahun kesehatian HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan. Surat keputusan garing ketetapan pimpinan jemaat HKBP Tamarunang nomor 08 garing D.17 garing R2 garing H2 garing SK garing 7 garing 2022 tentang panitia pesta ulang tahun gereja ke-13 pesta gotilon dan tahun kesehatian HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Pimpinan jemaat HKBP Tamarunang yang berkedudukan di Tamarunang Sulawesi Selatan menimbang perlunya mengangkat panitia pesta ulang tahun gereja ke-13 pesta gotilon dan pesta tahun kesehatian HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 IBT tahun 2022 memperhatikan 1. Keputusan Sermon Parahlado HKBP Tamarunang 30 Juni 2022 mengenai pembentukan panitia pesta ulang tahun gereja ke-13 pesta gotilon dan pesta tahun kesehatian HKBP Tamarunang. 2. Program kerja HKBP Tamarunang tahun 2022 mengenai pesta ulang tahun gereja ke-13 pesta gotilon dan pesta tahun kesehatian HKBP Tamarunang tahun 2022 memutuskan menetapkan nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ini menjadi panitia pesta ulang tahun gereja ke-13 pesta gotilon dan tahun kesehatian HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur tahun 2022 dengan ketentuan 1. Dalam melaksanakan tugas tersebut panitia senantiasa berkoordinasi dengan pimpinan jemaat. 2. Surat menyurat ke jemaat HKBP dan keluar HKBP senantiasa disetujui pimpinan jemaat. 3. Panitia memberikan laporan berkala tentang perkembangan persiapan penyelenggaraan kepada pimpinan jemaat. 4. Panitia melaporkan dan mempertanggungjawabkan pelaksanaan tugasnya kepada pimpinan jemaat selambat-lambatnya 2 minggu setelah kegiatan selesai untuk selanjutnya dibubarkan. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan jika terdapat kesalahan di dalamnya, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Tamarunang pada hari tanggal Minggu 3 Juli 2022. Pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan Pendeta Ucok Pendando Hutasoid STH ditandatangani stempel. Nama-nama panitia pesta ulang tahun gereja ke-13 pesta gotilon dan tahun kesehatian HKBP Tamarunang tahun 2022. Ketua Amang DE Tambun. Maju jolam ke panitia. Sekretaris Nyonya Hutajulu L. Borusimatupang Esos. Bendahara Sabrina Borusiombing. Seksi acara Koordinator Amang Situa TR Siaturi. Anggota Amang Situa STJ Marpaung SH. Calsit MP Sitorus SST. 2. Seksi konsumsi Koordinator Inang Situa M. Borumanurung. Anggota 1. Inang Situa Christine FD. 2. Nyonya PR Silaban DRJ Boru Simanung Kalit. 3. Nyonya A. Nadia
N. Borusiagian. 4. Nyonya Insinyur S. Sitinjak SH Boru Simanjuntak. 5. Semua anggota Punguan Ina HKBP Tamarunang. 3. Seksi perlombaan. Koordinator Inang Nyonya Situa STJ Marpaung LA Boru Banjarnaor STP. Anggota Inang Nyonya Pendeta UF Ustasoid STH CS Boru Sagala AFD. 2. Nyonya Situa C Sihombing SE R Boru Panjaitan. 3. Nyonya D Sitorus SE MCN Boru Panjaitan. 4. Nyonya JJ Hutapea HR Boru Huta Barat SPD. 5. Nyonya S Saragi S Boru Sipayung. 6. Merda Regina Dewi Boru Sitinjak SE. 7. Ailen Romauli Boru Nababan. Seksi peralatan. Koordinator Amang M Hasibuan. Anggota 1. Amang Situa D Hutapea. 2. Sevanya Manuel Sihombing. 3. Daniel Oliver Nababan. 4. Semua anggota Punguan Naposobulung HKBP Tamarunang. 5. Seksi dana. Koordinator Amang Insinyur Supardi Sitinjak. Anggota Amang SR Pasaribu. 2. Amang S Saragi. 3. Amang AT Bakara. 4. Amang PR Silaban. 5. Amang H Hutajulu. 6. Inang Situa N Borsigalingging. 7. Amang D Sitorus SE. 8. Amang AW Sitorus ST. 9. Amang A Nadeak. 10. Amang Situa C H Sihombing SE. 11. Amang JJ Hutapea. 6. Koordinator Wilayah 2 Amang Situa S Sihombing. 7. Koordinator Wilayah Tolu Amang Situa Ahu Tagalung SOS. Tamarunang 3 Juli 2022. Pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang Pendeta Ucok Pendando Hutasoid STH ditandatangani stempel. Hamu kadongan iman akingan aka guar-guar panitia nan yang dilantik alani talantik manasida taparadema buku ede nomor 15 di ayat sada. Buku ede nomor 15 di ayat sada. Hamwa kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus tahamolateon matu de bata ala boydo mardalan aka pakobasion di huriata di HKBP Tamarunangon. Totu na marudut doi aka ulaoni sihobasat tak laho manguduti ulaoni tarpilit ma panitia pesta ulang tahun na pasapuluh tahun pesta gotilon dohot tahun hasadauni rohani HKBP Tamarunang. Jala pabakito manasida sadarion gabi panitia laho makobasi ulaoni hobar tu surat keputusan ketetapan di padita HKBP Tamarunang na tabege nakingan marhitia mata sekretaris. Hamwa kadonga panitia pesta ulang tahun na pasapuluh tahun pesta gotilon doho tahun asadauni roha HKBP Tamarunang nunga di BG hamu naking surat keputusan ketetapan di padita HKBP Tamarunang tarengo tu ulaun muna di baheni husukun mahamu di joloni huria namar pungu dison dohot di joloni Tuhata
naolo dohamu mangulahon ulaon nasahat tuhamu domu tu pesta ulang tahun napa 10 tahun pesta gotilon do tahun hasadau niroha ke peta marunangon jalan naolo dohamu mameleho dirimuna mangaradoti ulaoni hobartu aturan do peraturan ni HKBP di bagasan roha mauliate itu debata pabakiton mahamu sadarion gabe panitia pesta ulang tahun napa 10 tahun pesta gotilon dohot tahun hasadau niroha ke peta marunang marhite-hite guari debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di Purbadia sai di pasu-pasu tuhat tama marparbue sude pakobasion muna di huriata tau hasangapon dohot hamuliaon di guarni tuhatai amin martangyang mahita mauliate madiho Tuhan Raja ni huriai natoktong marsuru aka ruas di huriam naringgas marhobas makobasi aka ulau nadenggan pasu-pasu masude pakobasio nasida asamana bay bilangan ya kana porsia di guarmu asima roham leho to di Purbadia manuturi margogoihon dohot maparsalahi nasida saibahen mamar parbue sude pakobasio nasida asalamana bay bilangan ina porsia di guarmu amin padita naung dilantik panitia naung dilantik sude mangodopon ruas ni huria hamudongan sahuria nasidama panitia pesta ulang tahun napa 10 tahun pesta gotilon dohot tahun hasadau niroha ke peta marunang nama kubasi ulauni masih tenyangan masih rupan jelas rohsa pikiran mahamu di bagasan Kristus Raja ni huriai asalam marsangap guari debata amin pinasat matu sekretaris asapa sahaton fotokopi ni SK tu aka panitiata sadarion kami terbentuk mah sebagai panitia ima selaku wilasada sebagai asuhuton alana hita tiap tahun mergati don jadi tiba magiliran nami wilayah sada gabe asuhuton mah di pestata ima pesta ni ulang tahun huria napa 10 toluh dok pesta gotilon dok pesta tahun hasadaun ni rohan HKBP tamarunangon jadi idok rohan nami nya namang inang Omahami akapanitiyon dang margogo holak kami inang amang anggo holang mak gogohon akatenaga do pikiran nami alepos dorohan nami sayurupan ni sude ruas ni HKBP tamarunangon do hami mangalion gogo nang ide nang akka masukat do hami akka panitia
Jadi kami radedo amang mga majalo akasungod dia na dubenggan laho mapadinggan na hurang na dumenggan. Jadi radedo kami amang selaku panitia. Jadi songoni mamang nang aka program pedangadong dobe isusuk kami manang derang-rangi kami boy man no di area-area na mangihut manang songod dia be patorak kami pe amang manadong dotong masukan songono-songonon na hala amang mananginang do akangge kuna poso do remaja radedo kami amang majalo aka masukan siak kamuna. Jadi sebagai penutup amang do tinang lana sadaun nirohon ikusada mahita amang mangaluhon pestaon ase terlaksana do denggan alanang gusto hita isebe amang inang alana hita do na selaku ruas wilayah KBP Tamarungonon na boy abay maju sudi aka program-program narong di huriat taon sebagai penutup amang ba muliate ma dihita sa luhutna oras shalom. Tapuji Tuhan buku ini nomor 470 ayat sada dot namangihut uhut papugu pelian.
ayat pitu. Dameni debata ana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramo tiaka hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabukama jamita parmingguata sadarion sian suratnya Apostel Paulus mandapoton huria Galatia bidu onom ayat sada tu 10. Galatia pasal 6 ayat 1 sampai 10, Galatia biduonom ayat 1 tu 10. Songonon madidok. Alea kadongan molotung tarso mong jolma mardosa. Hamu akan naung taruli di todima patureto rehonibana marhite-hite to dinalabok. Alai matahon dirim. So tung dohot hotarujun. Marasirupan mahamu mamorsan akan adok-doke ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Ay molo di paburnak kalak dirina HP suadong di bana si pauto-auto diri doi. Ale ganup ma manakasi ulau nabe dungi itu ibana sadiri ma puji-pujian idada mardok pun asing. Alaya dong diganup si porsanon nabe. Alaina memudahon hatani debata tamado taruli dinasa parsaulian nina pinodanai. Unakamu dilu dangolo debata leaan. Ai iya idi sabur halak ido gotilonna. Aina mana burtu dagingna manggotil do sian dagingna hamagoan. Alai namana burtu toddi manggotil do sian todii hanguluan seling-elingna. Alayunang marnalo jahita mambahena denggan. Aina manggotil do hita muse ditikinai anggoso pargale hita nuaing. Atong bican sadihari dope taulahon mandadenggan di saluhut halak. Alay gumodang ma tudongata sahapor siaon. Ido sahati turpuki. Na dibereng Apostel Paulus do ala na barujong jong huria di Galatia maol pasadahon akar ruas ni huria di si. Ala deba sian nasida adong sian horong ni hajahudion. Deba sian nasida horong Junani manang Helenis. Jadi maul do pajupang na dua horongon. Masibuan pangatusyon nabi. Masibuan na diboto nabi. Alani ido dibayin si Paulus matrupukon. Asana dua horongon sian suku Yahudi do suku Junani domu manian moldung jongjong sada gereja di huria Galatia. Ido latar belakang ni turpukon. Alania sa molodomu naside di sadahuria, kalau mereka sudah ketemu dalam satu gereja, dugi dibereng molo adok kalak nagaleha porsionna, didok nakingan molo tarsomong dongan na mardosa, molo dibereng dongan na madabu tu dosa, dilihat temannya jatuh ke dalam dosa, bagaimana sikap kita? Kalau saudara melihat teman saudara jatuh ke dalam dosa, kalau saudara lihat teman saudara jatuh ke dalam kejahatan, bagaimana sikap kita? Masih paso buat do, manang marsiurupan. Atau le rohana disi, songon edeni kor ina naking, rohana disi, lu jahita, pature rehoni, ay dosana do, dang dosata, ibana do nama nauni, dak kita, bahin madisi, nitta do.
Apakah kita membiarkan teman kita jatuh ke dalam dosa? Sudah tahu dia jatuh ke dalam kejahatan, kita biarkan dia seperti itu? Paulus mengatakan tidak. Akan naung taruli ditodi to dipurbedia hitam di dokna dison kepada jemaat yang kuat imannya, kepada kita yang sudah diberikan Roh Kudus, kekuatan, kemampuan, harus menolong teman yang jatuh ke dalam dosa. Akaroha masih posobuan mago masih huriaon iduduk nakingan mau iduk songoni ba tole ma bereng ma jiam doi molo hita madok tole ma rohana disi jiam doi tu de bata. Justru halak na masih posobuan songoni hagaliot tadui hama kadongan. Sama seperti dokter yang membedah seorang pasien yang kakinya misalnya putus, masuk ke kamar operasi, datang dokter, diperbaikilah yang putus itu, kakinya yang patah itu disambung lagi, dibikin pen. Seperti itulah pekerjaan umat Kristen. Kalau ada teman kita, tetangga, keluarga tarsomong mardosa dos yang Tuhani, tugas tanah parjolo ima mengurupi ibana babua tu ibana asa jonok tu Tuhani, itu bukan menghakimi dan itu bukan menghukum, tetapi justru tugas orang Kristen ialah memperbaiki. Namanya utama kedongan marsiurupan nakingan nunga dilantik panitia pesta Gotilon, pesta ulang tahun dohot tahun hasadauni roha manang tahun kesehatian ala tahun HKBP 2022 tahun kesehatian, belum terlambat karena jangka waktunya 2022, entah dilantik itu bulan Januari, entah dilantik itu bulan Juli, itu belum terlambat. Sekarang bagaimana? Sudah kita saksikan tadi nagabe bolahan amak manang hasuhuton, giliran wilayah sada nama tahun 2022 tahun 2020 sada nasalpu wilayah Tolu, tahun 2010 sia wilayah 2, tahun 2020 ala masa Covid parhalado menghandle, 2022 wilayah sada 20 kakak tarsurat wilayah sada molor binereng musai 10 pitu kakak don aktif na mangaleon rohana tu gereja tolu kakanai sitangnya konoto doi alani tuhamu ruas wilayah sada otik pehita wilayah sada alai madoit dangi otik pehamu alai madoit kecil pun kita tetapi terasa, sama seperti cabai rawit, kecil pun dia tapi pedas, bahasa Makassar pedis. Tunjukkan wilayah satu sudah hasadauni roha, bagaimana kesatuan hati wilayah satu ini pesta gereja, kita memuliakan Tuhan dalam pesta ini. Margogo maka panitia naung dilantik nakingan unang gabe boban ale gabe ucapan syukur ma di sude panitia alani wilayah 2 dan wilayah Tolu pe remaja na posubulung akar ruas partisipan ala pesta ni huria do, pesta ni hita do, pesta tasude do molo masih pasopuak kita dang boy jongjongon dang boy mardalanon dang boy manang BHP jago ni huria molo masih pasopuak do ruas nai tidak bisa dang boy jongjong gerejaon molo masih pasopuak na karuasna alai ala adong do hasadauni roha di rosa kepeta marunang boy majongjongon denggan songoni manang pesta tahun 2022 on ala adong sada hasadaun di HKBP Tamarunang di wilayah sada 2 dotolu mendukung sida seluhutna didukung sudah sian ruas partisipan akan aposo pulung namar minggu di son bejadi ma pesta tai bahan sangat di Tuhan ido di ayat 2 on hama kadongan marsiurupan ma
manaon akka mamorsan akan dok-dok. Dang boy tuhu kon sada halak 20 kilo. Dang boy tuhu kon sada halak 50 kilo. Behama bay nonna manuhuk 50 kilo, nggak bisa itu. Kalau 50 kilo dipegang oleh 10 orang pasti bisa. Apalagi jemaat kita 100 kakak pasti bisa 50 kilo beban yang mau ditanggung. 50 kilo pasti bisa. Nang pedok padohan yang halak batak pitu batu martiddi sada si tahun nadok-dok 7 batu bertindih, 1 yang paling berat itu padohan halak batak dang dihitai sudedo hita manaon jela mangula di pestaon hamu kadongan saha porsiaon di dokma adong sada filsuf Sokrates. Semua manusia punya nous atau pikiran atau budi. Maaf ya namanya budi ya di jemaat kita, saya tidak sengaja. Karena nous itu pikiran atau budi. Entah budi marga apa itu, maaf ya, bukan sengaja saya. Karena manusia punya nous, punya pikiran, punya budi, jadi manusia punya pengetahuan. Misalnya, kalau orang tahu hukum, maka dia akan taat hukum. Itu kata Sokrates. Tidak mungkin orang tahu hukum, dia melanggar hukum. Karena nous, pengetahuan, akan bertentangan dengan keyakinan kalau dia melanggar. Tidak bisa pengetahuan bertentangan dengan keyakinan, tidak bisa, harus sejalan. Pengetahuan, keyakinan harus berjalan. Seperti itu juga kalau berbuat baik, kalau bergotong royong. Karena kita semua tahu apa arti bergotong royong, karena kita semua tahu apa arti berbuat baik, maka berjalanlah untuk berbuat baik. Lakukanlah kebaikan. Tidak mungkin saya tahu berbuat baik tapi saya tidak melakukannya. Sokrates mengatakan itu bertentangan dengan apa yang saya yakini. Kalau pengetahuan bertentangan dengan keyakinan, boido ganggu pikirata. Alani pikirata nos, pengetahuan naking, dung taboto songodiedo mangulaho na denggan, nang pepargale hita, ale di londe bata do tu hita to di purbadia, Roh Kudus menguatkan kita, maka kita berjalan melaksanakan apa yang kita ketahui dan kita yakini itu. Dan apa yang kita yakini itulah kebaikan yang kita jalankan itu. Itu kata Sokrates. Oleh karena itu berjalanlah seperti yang engkau yakini. Jangan lawan apa yang engkau yakini, karena itu nanti akan mengecilkan hatimu. Masalahnya sekarang orang cenderung berbuat baik kepada mereka yang berbuat baik. Selanjutnya, orang cenderung putus asa ketika perbuatan baiknya tidak dihargai. Justru di sini Paulus mengatakan berbuat baiklah meskipun orang tidak menghargai perbuatan baikmu. Manok tong ma. Nang pegoda kalak songon di ayat toluon dipabur nang dirina. HP soadong di ibana. Tong kosong nyaring bunyinya. Idola guni anak muda, tong kosong nyaring bunyinya. Dipaburnang, HP soadong di dirina. Sarupa may songon menonton sepak bola dangi. Mau menonton sepak bola, aka penonton ido na jumago sian Cristiano Ronaldo dongaki. Aduh, kenapa tadi nggak di gol kan? Kalau masuk pasti gol kan begitu. Aduh, kenapa tadi nggak dioper? Coba jo ibana di lapangan sepak bola ini, mampu do? Belum tentu. Artinya kecenderungan manusia paling banyak mengkomentari tanpa mau terlibat. Daripada songon padok ni ayat toluon lalap hita hola mengomentari halak
tumago mahita bercermin, sudah bagaimana saya? Apakah saya sudah memperbaiki diri atau belum? Dari situlah saya tahu, oh berarti saya makhluk yang lemah. Saya pun butuh bantuan teman-teman. Dan boy au jongjong sahalaku di Makassaron. Hamu kadongan sahuria ido didok Yakobus 4 ayat 10 itu. Yakobus 4 ayat 17. Jika seseorang tahu untuk berbuat baik tetapi dia tidak melakukannya, dia berdosa. Tabo todo mangulau na denggan ali masih pesobuak kita unang Joyce roham nakingan edit ni aka pungan inai mardosa do hita disi alani taulahon man denggan halak batak madok sian jebu jo baru matu alaman dagi tahe jolo sia jebu asatu alaman ulahon man denggan jolo sia jebu bohado jabuku ngahulahon nadenggan baru peborhatul akad tetangga hobar balok. Bagaimana, apakah saya berbuat baik dengan tetangga saya ini? Masih pakulingan doaut dohot dongaku hobar balokon. Dung borhat hita saya tetangga ingan perkerejuan dungi huria. Idu nakingan di ayat na terakhir ayat 10 parjolo matudongan musaha porseaon molo tudongan ta sasa porseo kita dan masih pakulingan bohama hita tu luar molo senjabu hita dang beres bohama hita tu luar gabe berkat dari yang kecil dulu, dari rumah dulu. Untuk apa saya mengombar-ambirkan kemersaan saya dengan istri saya di Facebook? Marpoto mau dot inata songoni, songona mesra di Facebook. HP di Jawa budang mesra. Klise saja. Lebih baik saya mesra di rumah daripada saya mesra di Facebook, kan begitu. Untuk apa saya menutupi diri? Songona kompak matu akadak danak. Molo kompak tong di Jabu idona mantap. Hamu kadongan alani mari. Jolo sia Jabu asatu alaman. Jolo borat mahita mangulah no denggan sia Jabu. Bereson tetangga, bereson huria, bereson ingana perkerejuan. Terberita mahita ruasnya KPT marunang. Otik sosadia ruas ni huriat tadi badiko na ke gereja nasing membawa berkat hita. Pede mahita rupani memberi tahun haburjoni di batamar hita-hita akau lauta. Alani wilayah sada dua tulu tatu hukma pesta tahun, pesta sukacitaon. Alam mangulahon ulau ni debataru hita. Ulau ni Tuhan itu nata ulahon. Gabe berkat mahita di tonga-tonga ni huria keluarga dan masyarakat. Amin. Martanya mahita. Puji hami maho Tuhan alamanok tong do asini roham di hami di jauho di pakulingu hami asaunang masih pasobuan di ganup aka ulau nami parjoro di tonga-tonga ni keluarga ikon jolo denggan do sejabu nami asa borhat tu alaman dugi borhat mat tonga-tonga ni ngana perkerejuan borhat mat di tonga-tonga ni huria nang saluhut portibion tutu jolma pargaledo hami Tuhan aleto dim mangalon hagogo di hami asa huradoti hami hatam marhite
haringgaso ni rohanami patupa kana denggan manasongon dia pe tutu bentukna, manasongon dia pe partisipasi nami Tuhan di keluarga nami, di tonga-tongani aka hobar balok tetangga dohot di tonga-tongani huriam nang negara namion. Ala haburjo nami Tuhan, haburjo nasiakodoi hodo tutu napatupa honi di hami. Nunga tutu nakingan dilantik panitia pesta ulang tahun Gotilon dot Hasadau Niroha nagabe bolahan amak manang hasuhuton wilayah sada. Sosadia tutu sian statistik ni haruason wilayah sadao alai diurupi hodo nasida aka panitia namion jala didukung wilayah 2 dot wilayah tolu sudai ruas di huriam lahomar pesta hami di bulan November nalahoro ala pesta ni huriam pesta nami ikon merulup-ulup do disi ikon sukacita hami dang jadi gabe boban dang jadi gabe marsak dang jadi gabe tumatangis hami holan ala ni marpesta ala hurajumi hami Tuhan hasadau niroha KBP Tamarunang sudi ruas nang para halado ai horo na patupahoni tatap maros ni huriamon dia kapar kerejo na sidabe pasu-pasu ma Tuhan ramoti manang na dia ulau ni ruas di huriam na adong tutu perusahaan nabe na berora swasta nagabe pangajari panggubati na di pemerintahan nomor 33 asimaroham Tuhan di sude aka ulau ni ruas ni huriami nang nasida sen sikola minggu remaja na posupulung ama ina sahat dasida tu akan lansia nong peciun ramoti pasu-pasu leun gajang ni umur padao matutu sena kaparmaraan doh parsahiton gok aka parsorion nami Tuhan nah hubua kami di tangyang namion namangido pasu-pasu pernakonon terus di huriam namangido pasu-pasu tu akadak danak ni huriam nong lulus yang sekolah asa dapat matutu aka parkerejo nasida na kuliah aka yanakon nami yanakon terus ni huriami di Makassar dot di dot nadao akan atoras naikon pasikolahon akaya nakonabe domu tu semester nai baru di bulan Julion totu gudang do aka si persiaponon ni akan atoras laho tu pasikolahon akaya nakonami posroha nami Tuhan adong do jalarade do diho sude pasu-pasu nanang jalaon nami ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton Agusta Kristin Barusiani pardot amanami MU Tagalung ho matutu mangalon hamalumon jala huingot hamido ruas ni huriam na dibagasan parsahiton opung Gerson Boru nasa hatu sadarion galedo pe pamatangna subui dope menyadarkan dirina asima roham Tuhan di netua-tua namion pergugui sudia kaya nakon na aka poparanna asa toktong nang nasida makirim di bagasako nang hami manangnya kon opung intan doli silain na di bagasan parsahiton nuaing di kota Medan asima roham nang di netua-tua namion Tuhan lehon hamalumon nang pakirimon di sudi keluarga jala hutangnya kok kami ma akaros di huriam nama ulang tahun kelahiran dohot pardonga sarpion di bagasan samingguon nasida nong tartikting ho matutu mangaramoti hutangnya kok kami ma akaros di huriam nong pasahato peliat tahun
hamau lihat teu nasida tuho homa tutuna mangaramoti gok akar rencana ni huriam di bagasan mingguon napatu papartayan wilayah di wilayah Tolu asuhuto nama jabui pasu-pasu ma keluarga mang Panjaitan baru 5 jutak la homa namue huriam dohot manamue ho asa gabe berkat matutu bagas nasida tu retret parhalado songon sada hasadaon niaka pangula ni huriamon HKP Tamarunang naneng borhat mandiri Jumat Tumalino Kabupaten Goa rap dohot aka keluarga ramoti matuhan ulau nami bahin sangat mai di guarmu rencana ni huriam lahu patupa izin mendirikan bangunan nang hupa masuk kami aka berkas tu FKUB Kabupaten Maros urupi matuhan aka amanami dan mengula di FKUB Maros dohot pemerintah nami Kabupaten Maroson asa marasin rohan asida tutu marhiti asini roham boy matutu huriam HKP Tamarunangon dapotan IMB pakkeon nami matutu tujuluanon laho pahotton hajongjongan ni huriam HKP Tamarunang di tano pangaratuanon ale Tuhan jalo matututang yang nami suara namion elek-elek nami marhite Yesus Kristus saya martangiang amin. Ta puji Tuhan ta buku ini nomor 724 ayat sada dot mangyud hut papu pelian napaduan. Oh
tatangyak koma peliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut selon lehona denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hamima siana nilihon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparasia kami pelianon patibulhon harajon mutong-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadah hami godang ni seleon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok ngoliati tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang sai pinurbadia maguarmu sero maharajaonmu sai saut malomone roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panasanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Horas madihita sarhutna